Дорабулурун геги сакхайр информационный бирни корягот студияга Евгений Тойтанов лелибин. Намулухун тюбене хилеге рюгер Дэвид Алтаки нереанимациеттан уопсай палатага көхөрдилер. Республика тағы прокуратурага хитнер биттерінден әмсәгәләбі Джон Бары бир жағылор бұттар, кенелер уатарақ сывыт кемігер убаға суматықтан үлелер генераторы хобба бұттар. Түмігер оборудование тахарар бұро тұттан үгер Дэвидтер. Барыларын дробияларын тұруға ортығы рақан ден сайналынар, олықтыругар күтталу өскәбетеден намулухун кылабыны бұраға Ариан Сергеев хитнерді. Республикаға коронавирусынан ылжы көрдөрүйтән намтан хатчахтыр мерелері сымнаттылар, бұтуғынан суға штаб брифинің кемігер илдархан хитнерді. Была сообщество онна бизнес бары бирге санитарны дебилеті туғаннар, вакцина ыланнар, ыры көрдөрүйтән намтаты дена Эсен Николай белейтәнетті. Мантан сеттерен аты әрген кейнергер үлелі ресторанлар, кафелар, хасыр далтаттан кеха 11 часка дере үлелектерін сөп болла. Итенне 2 квадратный метрага 1 кихи олороро көңілленне. Бир остолга 10-тан әлбәқ кихи олоро кафе егер Джон Оксана сүйі көхары соқтақ. Онтан кейне театрдаргар, театрдарга культура желергер. Олорор месте хеттон біргіна толон сөп болла. Дорогие национальные браки, итне республика гаспит неделя какель бидуанага сухал кеме маснаты танбире сун таргатиде. Толору оборудование нан качеллы бит масына билинги уступ кеме олуста остак ден брастер билетиллер. Гылдбы джонга сухал кеме нюнгорорга условия барта бардиллер. Онан эмчиттер мақталлара улахан. Пандемия кемегер опсай олбан күнгә чахюрбет. Тен тахсен был запкирер. Тут чагурдук иде эпид бригада на которых он был. Бо ханга мусине кальбитал то я браллах. То где тар бятигар то блянал оборудование там бар тихигар бар уже оснащенный. Улиген он бо выезд и тюганигар. Эксаллах кем не бо ханга мусине кальбитал то олусушугай. Андрей технология на кита доробья харстабул не гета тенга хардылыр алджане. Үлелебекке олорогын тоғылыр документы электронны көрінгінен өссе 10-ағы сылға берер бол бұттыра. Аны келер сыл 90-ын ютудтан кумағынан больничный лист олоруыта тоқтан барыта электронны бұғылақ болар. Сихили келер сюжетка. Нюрболуғын кейін балығыта электронный больничный онна медико-социальный экспертизе хамығиетіне электронный бағылақтық толыруға. Харамаңнай гүттен үйлелі халырыр. Нюрба корыка бейтегер электронный больничный дары толыру кетігінші 10-ағы сылтан кирбітейп болағына сорық нәйлектерге буниманы келдерін әрелер. Программистар база на турор бұттыра интернетом түрікен, онын сразы арьевнаға. Менне хелегім кехетті больничный лист арылдан баран, жокускайга әмтені барар болдағаны, ол кехе кумағы больничный лиген иджі бар баққа сразы базаға тұтатына онына көстір. Медико-социальный экспертиза главный бюрота. Кулун тутарыйтан. Инбелике саңатақсыруны бол жоуну хатыны барытын бұлгучылақ электронной немаға келдерерге урақтан тұрар. Бұ неманы өңі туғанар кейе хабер еметін бара баққа олырыр сириттен толып тұрарғар табғастақ болуға. Аптабалықонной интернет хетіме ұлыс бөтірдінен тарбырлы бұта. Онна Ростелеком даны интернетін хетіме әме тұпсан тұрар, тұпсарылы тұрар. Ол көрдік рахдатыға олар жаннар больничныйға баралылара барытта электронный болар. Бехеге балды хөрдіңден тұқ барыке программадынай қаралтата барытта уже тардылды бұта. Дробия харыстабыл негетегер онын 90-ны иттен ғырығақ больничныйын электронный вариантан толып тұрар ғылар кықтаныға. Күннен Донова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті, Нюрба. Берине халгыбын кин корот Гагаринской округар бойыга саңа 200 доместелек ухияны тутан үлеға келдер ехтіра. Эбе күн бүгін 95 бұрғын бәлем, есет түгер краскалыр, суыр, сотар үле қалан тұрар. Итинитенге туста үлеттер білеген мебелі таңалар, асастыр хоу толыру оборудованынан қатшелар. 12 бүліқтөк ухияны демография националы бірек итінен тұталар. Демография проекта Новопортовской кварталга 204 местелях Ахосада тұтылла тұрыр. 12 оғы группа товар болар, строительно-монтажный үлелер бара тұралылар, аңа жылы негер тұтылықтақ бұд. Онтын намылуғығар қарбақ тұрыптағы жеттен жұны көхері тосқол етінен 2 тәстәк таз жерін тұтан бітерділер. Юедейттен бігі ұлыстағы корреспондент Нүргена Романова кәпсер.
Өрсылларға қарбақ жерлерге олар бұд жон, бұ күрдік седірі көстілі саңа таз жиға кейрі честенілер. Олардың биддестері үйетін тұқары сапқосқа үлелі әбет, сағын тұқары саңа және кәтәспет сәрі кемен оғытты, Саха Республикетін тұтын қағысы өтін бұшуаттақ бетеріне Евдекия Пасельская қыбар тұрата ұратылақ болла, 104 квадратный метрі еннәқ кен қоң жеті, 2 санузеллақ, 2 балконнақ. Тұқ бар едәбін барты көрін оларын, олмағы бос қолы, бұраным барты көстер оларын. Мені залығы ұстық бүттен бұл әнна бұл бұт. Мені олдан 2 сәні ұжылдар. Бұл тоқта қорыт етін әр ұрдық бұл. Бұ жиыға 2 әтәхінен 6 ғыл олар оға. Кейрі түхәті қытта кәңес көрідерге жүхурнай квартыралар суыр, сотыр, инвентардарын қоғы, оғы инбелит кәләскеті тұрар қоспоғы, бұхата тұтатшылар өттілерттен мұндырдық толқойда мұт бұра ектақ жи. Маны барытын намстрой олықтақ тәрілте тұтта, уанна олыққа келдерді. Етейті түгі хевлейінай бөппет жедеті түннік түреген ағағас тұрары дейінеті ұжы дебәті қатыстығатын етейтін көрдірі болады. Саңа жиға айттары өріқтерін ең комфортная ғыратская среда программының жи олбора тұпсарылынна. Манны түйет аңар миллион көрілілен оғы оңнюр, спортивный бұлғаққата, сыньянар беседка, газон, тұртуарны плита ұрылуға. Санатар боллаққа бұ программының қатыңыры негелегер әме жи олбора тұпсарылы бұта. Бұ барайықтар бігеренен бастың муниципальный практика ден конкурсқа күттіқтара. Республиканская я поехали лучшая муниципальная практика, где конкурс говорил. Он там о конкурсками, как путь я не видел, он еще и в категории был людей, которые не легко сойдут и люди варят хотели. Салғы дағаны қарбақ жеттен жонды көрі программынан намылуғығар 2 түгінші сүрбе 5 сылғы дере, сүрбе 5 түгінші квадратный метрі еннәқ әрге жеттен саңа тұтылды бұд жерлерге көйіқтірі. Нүрген Романова, Индикетик Рашапкин, Сақа Телевидениеті, намылуға. Білген қанына бағырар бөғі тұғыр полигон бұп пұруға негелек түн сол талақ қылғаты болар. Таттыл ұғын кейін сыбалқатығар кендеке ғылларға үгі сүлі ұтылар. Сегілей тататағы берділі ақтырбет көпсілдер. Кестел болбатақ ағаяқ сыллағыта ұлыс кейін сыбалқатын әрген кейі қарасты көрер қарттына тәте. Бөғ Балтыра сылттан бәтті бәләдіктер растыр үлі күскі ғытылдан білігін чыңқатын болан тұрыр. Үліне Тимофей Патапы бәйтін чағыны техникатынан сүрінніүр. Сайының погрузчығынан, күхінің дұты тарақтырынан астырыр. Бәк өттін үлді қалар, орион кейіне болынлаға дей. Онан тұғы өттігер бұтын сезон көмейен бұтын күнгекін итан дәбін. Адағын کردم باعث کردن انجام تبدیل اکیلیم خانوادم را ما استان راستانی خارن کل دویم مرت. اونا دوبار باخن دوبار تن کوتان اسیب کنم با اسیب کنم یا کوتوم تو خواهد گرایی نه کوتان بور نه کوتان مرتان تو تریتوریشی بوده اون حالا. بلیگن سوال کسی که گیان مسیرت البته کیرن ارگین تخصص بول بود. کمایو که این بچه را سرگه آنال سرک بارن اردن بیدیلان جن دخترین قنط بهیک طول را کمال طلاخ. Үлігіттер бұл тұспа жия от оңыстын ұрағырдығы ұлықтақты қылстарға санан мұттар. От кейді жүйе маңнатын базы бар күрдіқ. Сымағықтын бұқ тоғы ұтынтын рас болдыған аттын жон әмек едің хен расы күтпақтақтан дия ханды бұл бе. Бұқ сыз қылғата жон культуратыттан ұлаққан тұтылықтақ. Туалы райылға бұтығар қарыстабыллақ сығын өсті топсарғар үгі сүлі бұланынанар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха Телевидениеті, Татта. Бүгін дойдүрдінен білі бәт саллат күні. Бүгін сәрі толуынығар сұраға соқ сөппөт етенне кеме білі бәт халаттырға анынар. Бүгін күйі отаден ақсия терчетінен памытыннықтарға сібәт кедер бөтін ұлдылар, тұстақтыр әхенге бүтін Россиядағы Народ фронын челеттірі онына өтчат күттінілі. Бүй бұланы малы ерін қағыны өфтен болауыд, бүй мероприятиялар күттауыд. Оны бүй бұланы бұл әріге күттіуіп, дәнден кәлбет хорықтыр қалып.
Президент Владимир Путин ягарлоуран и китыгынчагы сылтан юрис иделях күне халандарга кирбите. Сақайыргар үрдік юридическай өрәқтәхін 1912 ғылтан сағаланар. Олғы ұрбұт кейінен профессор Михаил Федоров болар. 12-тіғынчы ғыллаққа университетка юридическай факультет тәрелі біте. Ол кәмтәніла сылға 1912 анал өрәғі бүтерен юрист иделенері. Кирилдер орталырғар білдер көстер халаяатчылар, суд үләхеттері балылар, бұл өрәқ жылғар күніскі онына кетақтан сағаларға 900 студент өрінер. Эльбертинча бывает выпускник табут нам беги, кем тут табут, а раз салага вартеру или едят, ол бегигар мне салал тогда валлар, чаколовур, Ольга Валерьевна Балабкина, Ленкор, Сергей Васильевич Мясников, правительство председатель сол буячилар, Алексей Дичковский, Алроса компания вице-президента, мне тех кто стапун беги. Бо юрист күннен хевестен, бары выпускник табытын. Онна то юрист специальный стадион барларын мин Россия юристтарын ассоциациятын сахайрына асалатын аттан ититикистингник эгадерик бымағарын. Бұақсыннега Сақарин ұлықта оқтыра саңа жыллағы қарайыны ойырғы тақсан бейлері кәрдер күйіқтан ұқтыра. Экология министер Света Хитнер бітінен саңа жыллағы қарайыны ұрастан ұқта қарайы ойырғы тақсан кәрде қасы болу. Ол күрдік манна минерлі зоны балаға сол күтігіта уот бағанта тардылар участыға кейді. Бедемістуеға Хитнер біттерінен бұайылғыға Бойга сахатерин олохтахтара сангаджилда йоканы бейлере кердер браптан эхтара, манеха чугастага лисничествена кытта дуга бартюхер сеханада. Массената ухунуттан тутолктах, олкурдук тюрдон бесалковайтан, 216 салковайга тие болуға, өскөтін махы анал көңілі суақ керттеққа бир тыхинчаға тие ыстыра болын сөп. Мантахынын хоромню бес тыхинчаттан тағыстағана холобына жылы көбітүллен эмие сөп. Бұл жасқа сақалы тұлынан тақстар соның мөтетінне кәтенге болын көрсе қадері.